Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 8 dap ba, masat 5 dap dung ginra, Ga Hkyeng Bum ginwang, Htang Wa kawn pru wa ai dap mying tup hkrak n chye lu shi ai Myen hpyen gumshan hpung ni hpe, mat hkum 3 ya jahpawt hkying 6 daram hta, KIA hte KPDF pawng hpawng hpyen hpung ni, Minjawng kung kawn bawm hte hkap shingla gasat dat ai lam nga ai re. KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra, Namhkawng Manlui mare dingsa maga de mat 22 ya jahpawt, hkying 7 daram hta Myen hpyen gumshan dap Hkamaya 355 na hpyen n-gun marai 100 daram lawm ai hpyen hpung ni htu shadut shang wa ai a majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn gasat poi byin wa ai rai nna, gasat poi byin ai shara de, mung baw maihpang kaw nga ai Myen hpyen gumshan dap ni, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam nga ai. KIA masat 5 dap ba ginra, Bumre kaw du nga ai Myen hpyen gumshan dap ni gaw, mat hkum 3 ya jahpawt manap, hkying 3 manit 45 daram kaw na KIO ginjaw ginra mayan de, 120 mama shing n rai, 105 mama ngu maram lu ai laknak kaba mali lang a lahta gap bang ai lam nga ai rai nna, Myen hpyen gumshan dap ni gap bang dat ai laknak kaba si nkau ni, Miwa gumsan mungdan, Napang mare maga hkran de wa hkrat kapaw ai lam shiga sagawn chye lu ai. Bumre kaw du nga ai Myen hpyen gumshan dap ni gaw, Sakahka 21 kata na, Hkalaya 236, Hkalaya 78 de, laknak kaba dap amyau tat 372 na pawng hpawng hpyen hpung ni re ai hpe matut chye lu ai.